أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Hujan niki, mudahan hujan berkat, insyaallah. Kalimat at-tauhid, kalimat at-tauhid, dua kalimat tauhid. Ini si penting sekali. Lek pengajian terselapuna, si paling penting ini yang menentukan kita sunnah atau bid'ah. Ini dua kalimat tauhid. Apa dua kalimat tauhid? Pertama, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Apa artinya? La ilaha, tiada Tuhan. Tiada Tuhan yang berhak disembah. Illallah, melainkan Allah. Jadi Tuhan ini banyak. Yang disembah oleh manusia ini banyak. Tapi semuanya itu tiada berhak. Tiada berhak disembah semuanya. Illallah, melainkan Allah doang yang berhak disembah. Artinya ini perlu sekali kita pahami arti dari la ilaha illallah. La ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Allah doang berhak disembah. Allah doang, hanya Allah. Inilah arti iyyaka na'bud. Hanya Engkau ya Allah yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya pada Engkau kami minta. Nah, inilah arti la ilaha illallah. Kalau Allah doang tersembah dan pada Allah doang terminta, tengendeng, inilah dinamakan ikhlas. Tidak syirik, tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dinamakan ikhlas. Ini syarat pertama bagi diterimanya amal ibadah kita semuanya. Supaya diterima ibadah kita oleh Allah, dua syaratnya. Syarat pertama, al-ikhlas. Arti ikhlas, tidak syirik. Tidak menyekutukan Allah. Itulah arti dari al-ikhlas. Itu syarat pertama untuk diterima semua ibadah kita. Salat kita, sedekah kita, zikir kita, haji kita, semua ibadah kita. Supaya diterima oleh Allah, dua syaratnya. Syarat pertama, al-ikhlas. Itu pengertian dari la ilaha illallah. La ilaha illallah ini sama artinya dengan iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Apa arti iyyaka na'bud? Hanya Engkau ya Allah yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya pada Engkau kami minta. Al-ikhlas. Kalau syirik, tidak ikhlas namanya.
Kalau tidak ikhlas, semua ibadah tidak diterima. Orang-orang yang syirik, solatnya enggak ada artinya. Puasanya enggak ada artinya. Zikirnya enggak ada artinya. Hajinya enggak ada artinya. Kalau tidak ikhlas. Kalau syirik. Syarat kedua, bagi diterimanya amal kita, as-shawab, benar. Supaya benar, harus ittiba, ngikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikut saya. Nah, supaya amal kita diterima oleh Allah, harus ngikut Rasul. Harus nyontohin Rasul. Kalau tidak nyontohin, namanya bid'ah. Sedangkan bid'ah itu, kullu bid'atin, wa kullu dhalalatin. Nah. Jadi, syarat sah. Syarat sahnya semua amal, semua ibadah. Ibadah itu apa? Solat, apa zikir, apa haji, apa sedekah. Syarat sahnya dua itu. Al-ikhlasu was-sawabu awil mutaba'ah. Harus ada yang dua ini. Makanya semua yang masuk Islam diharuskan menyebut dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ini mutaba'ahin, ngikut Nabi, bukan hanya nyebut. Itu sekadar nyebut Muhammad Rasulullah. Tapi artinya Muhammad Rasulullah itu harus mutabah, harus ngikut Rasul. Itu syarat sahnya ibadah. Yang tidak ngikut Rasul, solatnya enggak ada artinya. Bi sanadihi ila Jabir ibn Abdullah qala kunna julusan 'inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kami duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa khatta khattan hakadha amamah. Lalu Nabi garis di mukanya. Dengan garis itu Nabi menjelaskan, hada sabilullah, garis ke atas gitu. Inilah jalan Allah, garis yang satu. Hada sabilullah. Wa khatta khattan an yaminih. Terus ada garis ke kanan. Wa khatta khattan an shimalih, ada garis ke kiri. Wa qala hadhihi subul syaitan. Jalan yang ke kanan, ke kiri, kanan, kiri, ini jalan-jalan syaitan. Thumma wada'a yadahu fil khattil awsat, thumma tala. Nabi SAW memegang garis yang ke atas itu. Dipegang itu. Yang ke atas, yang satu. Hanya satu garis ke atas. Hanya satu. Nabi memegang itu, garis itu. Sambil membaca ayat yang bunyinya, wa anna hadha sirati mustaqiman. Garis yang satu yang ke atas itu, inilah firman Allah, inilah jalan saya yang lurus. Fattabi'uhu, maka ikutilah jalan saya yang lurus ini. Wala tattabi'us subala, jangan ikut jalan-jalan yang lain. Tuh garis-garis yang ke kiri kanan itu jangan ikut. Kalau kamu ikut, fatafarraqa bikum an sabilih, dengan demikian kamu meninggalkan jalan Allah Subhanahu wa taala. Dzalikum wasaqum bihi, inilah wasiat Allah Subhanahu wa taala.
Dan kamu takwa dengan mengikut jalan Allah itu. Dengan mengikut jalan Allah, itulah orang takwa. Yang tidak mengikut jalan Allah, tidak mungkin takwa. Biar dia banyak solat, biar banyak zikir, biar banyak membaca Quran. Kalau tidak mengikut jalan Allah, itu tidak mungkin takwa. Malahan membacanya Al-Quran menjauhkannya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya perlu jalan yang satu-satunya mengikut jalan Allah. Yang lurus itu. Wa kana salafuna as-salih ridwanullah alaihim yahdharuna minal ahwa. Makanya ulama-ulama yahdharuna minal ahwa. Hati-hati menjauhkan hawa nafsu. Faqad rawa al-Lalaka'i fi usul al-i'tiqad qala rajulun li Ibn Abbas alhamdulillah alladhi ja'ala hawana ala hawakum faqala kullu hawa dhalalah kullu hawa dhalalah. Hawa nafsu itu dhalalah, kesesatan. Jadi agama ini dari Allah dan Rasulnya. Lain dari itu hawa namanya. Tiap hawa dhalalah, sesat. Waruya aydan ila Ibn Umar qala ma farihtu bi syai'in min al-Islam ashadda farahan bi anna qalbi lam yadkhulhu syai'un min hadhihi al-ahwa. Ibnu Umar apa katanya? Saya senang sekali. Kenapa? Karena hati saya tidak dimasukin oleh sedikit pun dari hawa nafsu. Hatinya Ibnu Umar hanya dimasuki oleh qala Allah, qala Rasulullah. Hawa nafsu sedikit pun tidak masuk ke hati Ibnu Umar. Wa ruya aydan bi sanadi qala ma dzakarallahu hawa fil Quran illa 'abah. Asal hawa li Al-Quran dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Asal nyebut hawa nafsu. Hawa ini hawa nafsu. Selalu kalau Allah menyebut hawa selalu dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. وبسنده إلى الشعبي قال إنما سميت الأهواء لأنها تهوي بصاحبها في النار. Hawa ini kenapa dinamakan hawa? Hawa, arti hawa itu jatuh. Hawa yahwi jatuh. Tahwi bi sahibiha fi nar. Karena hawa nafsu itu mengikut hawa nafsu menjatuhkan orangnya, tuannya ke neraka. Itu kata Syabi. Wa bi sanadihi ila Abi Aliyah qal ma adri ayyul ghanamaini alayya a'zam إذ أخرجني الله من الشرك إلى الإسلام أو عصمني في الإسلام أن يكون لي في هوى. Yani saya dapat dua keuntungan. Mana lebih besar ini?
Yang pertama, saya dikeluarkan oleh Allah dari syirik kepada Islam. Ini keuntungan yang besar bagi saya. Keuntungan kedua, asamani fil Islam ayakuna li fi hawa. Saya dipelihara oleh Allah, dipelihara hati saya oleh Allah dari kemasukan hawa nafsu. Ini keuntungan yang kedua. Pertama, dipelihara dari syirik. Yang kedua, dipelihara dari hawa nafsu. Dipelihara dari bid'ah. Hawa nafsu itu bid'ah maksudnya. Dengan si girang melekang bid'ah berarti ia girang li hawa nafsuna. Wa bi sanadihi ila Muhammad ibn Sirin anhu qala law kharaja ad-dajjal, andai kata datang dajjal, la ra'aita annahu sayattabi'u ahlul hawa. Jelas si jari pengikut ad-dajjal ialah ahli hawa nafsu, ahli bid'ah. Itu yang menjadi pengikut dajjal. Munasukul dajjal jelas sekali yang jadi pengikutnya ialah ahli ahwa, ahli bid'ah. Teman kita. Pengikut dajjal. Munda deman turut bid'ah. Wa yaqul al-Imam al-Barbahari wa'lam rahimakallah anna ad-din innama jaa'a min qibalillah tabaraka wa ta'ala lam yudha' ala aqulir rijal wa ara'ihim. Nah, agama ini datang dari Allah. Agama Islam ini tidak ditaruh di akal manusia. Tidak ditaruh di pendapat manusia. Tidak. Wa ilmuhu inda Allah wa inda Rasulih. Ilmu Islam di sisi Allah dan di sisi Rasulnya. Angka muntamit Islam, perintah li Quran Allah, perintah li hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muntamit Islam. Beta terpeta ya li Quran Allah, li hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikne li akal manusia Islam ini. Dikne li pendapat manusia Islam ini. Itu kata Al-Imam Al-Barbahari, Imam Ahli Sunnah wal Jamaah, li abad ketiga atau awal keempat. Jadi Imam Ahli Sunnah wal Jamaah itu yang mengatakan Islam ini di sisi Allah Subhanahu wa taala dan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak diletakkan di akal manusia, di pendapat manusia. Jadi mentemete Islam betul tepete ya li Al-Quran, li hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagus sida lapuanda mete Islam li akal manusia. Li pendapat manusia, selapu anda. Kan selapu anda deh. Selapu anda deh. Selapu anda nanti. Fala tattabi' syai'an bihawaka. Makanya jangan ikut
hawa nafsumu. Fatamruq minad din, dengan demikian keluar kamu dari agama. Munta turut hawa nafsun ta sugul litalekan Islam. Jadi dengan si nurut hawa nafsuna dik nilai Islam. Ahli bidah ini dik ni Islam. Anak bid'ah hawa nafsu. Fatamruq minad din. Keluarlah kamu dari Islam. Qaul Nabi sallallahu alaihi wasallam lil khawarij. Khawarij itu bagaimana mereka? Yaqra'unal Qur'an. Rajin gati membaca Al-Qur'an. Tetapi la yujawizu hanajirahum. Sekedar membaca doang. Dia turut perintahna. Dia joang laranganna. Sekedar membaca doang. Kita sengono masih kan? Sekedar membaca doang. Minta pahala menara dengan mati baru terajin baca. Membaca sekedar minta pahala. Yamruquna minad din kama yamruqus sahmu minar ramya. Sugulkan Islam merangkun sugulna anak panah dari apa narana busurnya. Padahal rajin membaca Quran. Surun parane si Rasulullah yesugulkan Islam. Dakat narajin baca Quran. Apalagi kan dia narajin balik. Narajin be baca Quran. Yesugulkan Islam. Kita tahu mudah dengan sugulkan Islam. ومعلوم أن الصحابة كعلي وابن عباس وغيرهم من الصحابة رضوان الله عليهم لم يفهموا من هذا الحديث تكفير الخوارج وإخراجهم من الملة بل إن عليا رضي الله عنه كان يقول من الكفر فروا, dari kekafiran lari. فلا يحمل كلام المؤلف على تكفير أهل البدع عن البدع الغير مكفرة. Jadi ahli bidah itu kafir, tidak Islam. Bid'ah yang mukaffirah. Bid'ah yang mengafirkan. Bid'ah itu banyak macamnya. Ada bid'ah sekedar makruh. Ada bid'ah sekedar haram. Ada bid'ah mengafirkan. Nah ini ahli bid'ah kafir. Yang bid'ahnya apa? Mukaffirah. Perlu kita tahu ini. Telu macam bid'ah. Ada bid'ah makruhah. Ada bid'ah muharramah. Ada bid'ah mukaffirah. Ahli bid'ah ini. Nah jadi mudah-mudahan selamat. فتخرج من الإسلام فإنه لا حجة لك
Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatiha sunnah. Nabi sudah menjelaskan sunnah ini bagi umatnya, bagi kita semua. Wa awdahaha li ashabihi wa humul jamaah was sawad al-'azam was sawad al-'azam al-haq wa ahluhu. ومن خالف أهل رسول الله أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من أمر الدين فقد كفر. Barang siapa menyalahi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi amrin min ad-din, di masalah agama ini, barang siapa menyalahi sahabat Rasulullah faqad kafar, telah kafirlah dia. Jadi harus mengikut Rasulullah dan sahabatnya. Harus kita mengikut Rasulullah dan sahabatnya. Wa qala aidan, idza ra'aita ar-rajul, perhatikan. Kata Al-Barbahari, idza ra'aita ar-rajul yajlis ma'a ahli al-ahwa fahadzirhu wa'arifhu. Munta kita sopok manusia tokol barang-barang si ahli al-bidah, ya barang tokol kita ya. Fahadzirhu, peringati dia. Tak gerang tokol pandangan ini, ya ahli bid'ah ini, lun bau sidalun. Perlu terperingatin ya. Lewahta si memperingati dia, malik ya barang tokol. Ngumbi hukumna. Fa in jalasa ma'ahu ba'da ma'alim, fattaqihi. Liwah tu si mbada ia ndak tokol barang dengan ini, kena dengan ini ahli bid'ah, lombau si delon. Malik ya tokol, girang tokol barang ya. Nah, mun malik tokol ya, ia jawab ini ni. Ndak rapatinnya dengan, ndak lawan dengan raus. Kenapa orang seperti ini yang dinamakan sahib hawa? Ini yang dinamakan orang senang sama hawa nafsu. Jelas? Ya balur dah lawang dia. Alura sunan deh. Alurang ini nak lawang dan nuja. Ini ulama kena ini. Ya lawang juga alurang ini. Ya. Wa idza ra'aita ar-rajul, nah, wa idza ra'aita ar-rajul, mun kita Barbahari ini yang berkata ini. Barbahari ini siapa ini? Imam Ahli Sunnah wal Jamaah di abad keempat. Imam Ahli Sunnah wal Jamaah di abad keempat, di awal abad keempat, dia yang berkata ini. Imam Ahli Sunnah wal Jamaah. Wa idza ra'aita ar-rajul radi at-tariq wal madhhab. Mendapat kita sopok manusia yang dia nampak kita tahu fasiqan fajiran, malahan ia fasik, malahan ia fajir. Sahib ma'asi, ia girang maksiat. Zalim, ia girang zalim. Tetapi orang ini ahli sunnah. Ya ahli sunnah dagu ia girang fasik, ia girang maksiat. Dagu ia ahli sunnah. Fashabhu wajlis ma'ah. Ini je tokol barang ya, sahabatinnya. Mun ahli sunnah nu dekat nama maksiat, baranginnya, sahabatinnya. Kenapa? Fa innahu laisa tadurruka ma'siyatuh. Maksiatnya dina pindah barang itu simbaringinnya.
dosa maksiatna di pindah tipa itu sembaringin ya. Di pindah dosanya, dosa maksiatnya di pindah tipa itu si nyabatinnya sembaringin ya. Mun ahli sunnah baringin waya dekat nama maksiat. Di pindah dosanya tipa itu sembaringin ya. Wa idza ra'aitar rajul 'abidan, tetapi mun kita manusia pecugati beribadah, mujtahidan, mutaqasyifan, dia peduli masalah dunia, pakaiannya, makanannya, tempatnya, sok nara-ara, muhtariqan bil ibadah, rajin gati ibadah. Tetapi orangnya sahib hawa, dagu ahli bidah. Ahli bidah dagu rajin gati ibadah. Rajin gati puasa, rajin gati zikir, rajin gati baca Quran. Menini aja, ngombe-ngombe alimna, ngombe rajinna ibadah, ngombe salehna, ngombe-ngombe belu tasbihna. Fala tajlis ma'ah, ndak tokol barang ini aja. Wala tasma' kalamah, ndak dengar ongkatna. Ada suku manusia. Fil jabbana arada an yusalli qabla salatil Eid. Ara dengan ahli bid'ah. Lalu solat hari raya di nilai masjid. Sebelum solat hari raya, milih solat sunnah. Fanahahu Ali karramallahu wajah sebagai khalifah. Ia berbalak, ndak solat ini, sunnah, ndak ada. Solat apa ini? Waqala rajul, dengan si milih solat ini, berkata, ya Amirul Mukminin, hai Ali, Amirul Mukminin, istilah lain Amirul Mukminin, santan presiden. Apa ngana ahli bid'ah ini? Inni a'lam annallaha la yu'adzibu 'ala shalah. Aku nau Allah hendak menyiksa kita karena kita rajin solat. Nah, saya ini rajin solat karena saya tahu Allah hendak menyiksa orangnya rajin solat. Bukan karena solat dia disiksa, tidak ada itu. Menongkatnya dengan di nara apa penjelasan muterajin solat dan mereka itu nara. Faqala Ali menjawab, wa inni alam anna Allah Ta'ala la yuthibu ala fi'lin hatta yaf'aluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yahuthu alaihi fatakun salatuka abatan wal abad haram. Ya, dengan bid'ah nang saya mengetahui Allah hendak menyiksa orang yang rajin salat. Ngeluling dengan ahli bid'ah. Terus Ali menjawab, saya juga mengetahui Allah hendak memberikan pahala atas ibadah sehingga Nabi mengerjakannya dulu. Berarti menyontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru muqbala. Wa yahutsu 'alaiha, Nabi sendiri nyuruh kita enggak ya. Nah, si dia ini salat. Saya ke contoh dah. Rasul nah gawe ya. Dia salat sunat sebelum salat hari raya. Nabi enten dia wah salat sunat sebelum salat hari raya. Besida ini salat sunat di mana salat hari raya ini. Saya diturut. Mendarak dah itu rajin salat ni. Hari ngono ya. Menabi enten ni wah gawe juluan di gemuk pala.
Nagawi si Nabi julu baru dagawi ya, baru dia mau pahala. Nangka si dah solat tanpa contoh, jadi pegawaian ini sia-sia, abad sia-sia. Solat dia ini tanpa contoh. Dia narak contoh oleh kan Nabi, berarti pegawaian dia ini abad, berarti abad sia-sia. Gawi yang sia-sia itu apa hukumnya? Wal abadu haram. Gawi si sia-sia itu haram kata Ali. Fala'allahu ta'ala yu'adzibuka bih. Nah mungkin Allah menyiksa kamu karena solatmu itu. Kenapa? Limukhalafatika li rasulih. Karena kamu dengan solat kamu di sebelum hari raya menyalahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena itu Allah mungkin menyiksa kamu. Jawab Ali. Khudh ma harartuhu wa la takun minal mutashabbihin. Inilah alasan bagus untuk menolak bid'ah. Apalang ini ongkat Ali ini. Dengan si bela-bela bid'ah. Ini si jawab apa? Solatmu itu mungkin Allah menyiksa kamu dengan solatmu. Karena kamu dengan solat ini, solat bid'ah ini, menyalahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan menyalahi Rasulullah, Allah mungkin menyiksa kamu. Itu jawaban Ali. Ibrahim ibn Abi Ablah an Utbah ibn Ghazwan akhi Bani Mazin ibn Sa'sa'ah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi bersabda. Apa sabda Nabi? Inna min waraikum ayyamus sabri. Gina datang laun supuk zaman. Supuk zaman ini perlu kesabaran. Perlu kesabaran. Apa arti sabar? Pahit. Supuk zaman pahit. Gina datang. Zaman pahit ini gina datang. Lil mutamassik fihinna yawmaidin bima antum alaih ajru 50 minkum. Yang berpegang kuat dengan sunnah Nabi, sunnah saya di zaman itu, pahalanya pahala 50 sahabat saya. Nah itu ini muntah berpegang kuat dengan sunnah Nabi. Pahala 50 sahabat Nabi. Sahabat Nabi ya bertanya, ya kurang puas. Qalu ya Nabi Allah, ya Rasulullah, barangkali yang satu orang pahalanya 50 orang dari mereka. Bukan dari kami. Dari mereka barangkali. Dia puas. Masa dengan akhir zaman gini pahala ini 50 pahala kita. Si perang barang Rasulullah ni, si membela Rasulullah, menjunjung Rasulullah. Sulun dengan akhir zaman. Dinuang kita Rasulullah pahalanya 50 kita. Ini kita barangkali kebalik. Nabi menjelaskan, qala bal minkum. Memang 50 pahalanya satu orang, pahalanya 50 sahabat saya. Orang yang berpegang kuat dengan sunnah saya di akhir zaman, zaman pahit. Apa rahasianya? Nabi menjelaskan, innakum
tajiduna 'ala sunnati ansar. Kalau kamu sahabat saya ini banyak temannya menjalankan sunnah. Jadi enak dia menjalankan sunnah. Dia narak dengan nyelak ya, dia narak dengan nyumpak ya, malahan dengan muji-muji ya doang. Karena selapuan ngelekang sunnah. Jadi enak dia menjalankan sunnah. Tapi orang ini, di akhir zaman ini, la yajiduna 'ala sunnati ansar. Di narak barang na ini je ngelekang sunnah. Malahan selapu barang na nyumpak ya. Si ngelekang sunnah no. Dak nak sumpah si dengan sabar yang ngelekang sunnah. Tercelak si dengan sabar yang ngelekang sunnah. Ndik sapa si dengan sabar yang ngelekang sunnah. Tara dengan mesilak ya sabar yang ngelekang sunnah. Makanya orang begini ini pahalanya yang ngelekang sunnah di zaman itu pahala 50 dari sahabat saya. Nah, yang putang nang sabar-sabar. Pahala anta pira? Pahala 50 dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pahala orang sabar menjalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali kepahalaan sahabat ini, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu ashidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dzalika mathaluhum fit Taurah wa mathaluhum fil Injil. Itu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau kita pahala 50 dari mereka kalau benar-benar kita menjalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meskipun luik dengan nyumpak kita, ndik menang kita, nyili kita, ndik nyapa kita, ndik mesila kita. Sabar tetap menjalankan sunnah. Sanggup gitu. Sanggup sabar? Insyaallah. Sabar. Dengan nyumpak, ndak nyumpak. Dengan nyemprak, ndak semprak. Dengan di musila, ya ndak bisa di musila itu Pak. Dah bukan tetap temangan. Tetap temangan. Tetap temangan. Alhamdulillah. Hadis ini hadis sahih. Akhrajahu Ibnu Nasr wa Tabarani wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Ibnu Hibban wal Albani. Ai luih gati ulama mengeluarkan hadis ini. Sahih gati. Angkat kesabaran deh. Berkat kesabaran insyaallah. Sunnah ini leka insyaallah. Nah. Terus ya dekat naluik dengan dik daman li sunnah ini nabi wa bada. Kalai la tazalu isabatun min ummati يقاتلون على أمر الله قاهرين لعدوهم لا يضرهم من خالفهم حتى تأتي الساعة وهم على ذلك. أخرجه مسلم. Nak nalui dengan musuhin sunnah. Ayarak doang dengan ngelekang sunnah. Selayak-layaknya lekan Nabi sampai jeluk kiamat. Dakak ni sedunia memusuhin sunnah. Ya rak doang si sabar ngelekang sunnah Nabi. Ya ampun sampai hari kiamat dunia ini leka.
Jelu ini tayak bilang jelu. Karena ia arak ahli sunnah. Indik narak sama kali ahli sunnah li bumi ini. Berjelu ini karena tayak. Dia milih su tayak. Kiamat su ya. Jelu ini tayak karena ia arak ahli sunnah. Indik narak pun dia milih tayak. Kiamat tuh. Nah itu. Bumi, langit, matahari, bintang, bulan, selaput ini lekak normal. Gara-gara arak ahli sunnah wal jamaah. Si pengikut Nabi no. Tetap arak sing hidupang sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara orang itu lekak selaput alam dunia ini. Bumi langit ini. Gara-gara ahli sunnah. Ahli sunnah ini gin terus sampai jelu kiamat. Ahli sunnah yang akan membunuh Ad-Dajjal. Kan Dajjal gini sebelum. Tanda hari kiamat terbesar itu. Dajjal itu. Sinya mati ya saya. Jamaat ahli sunnah. As-salafiyin. Ya sinya mati ya. Angka nganuh kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ahli sunnah nunya mati ya. Ahli bid'ah aja pengikut. Nak ini. Lu ya anda kanon di nabu sini malah ahli sunnah. Mati sini. Si maletnya mati ya. Bau sininya mati ya. Nah, munda ahli bid'ah lekan nengka dia jadi pengikut Dajjal. Nah, jadi dengan si Tusidah ini munda girang le bid'ah, tahu diri dah pengikut Dajjal. Bila kan tahu diri dah pengikut Dajjal. Apa musuh Dajjal? Munta senang li sunnah Nabi, musuh Dajjal itu. Munta senang li ahli bid'ah, sahabat Dajjal, pengikut Dajjal itu. Jelas? Subhanallah. Ada sekali. Allah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ihtajaza at-taubata an sahibi kulli bid'ah. Allah menahan, dikna bebeng, dikna mengizinkan ahli bid'ah itu tobat. Allah tidak mengizinkan ahli bid'ah tobat. Ginjera bid'ah Allah tidak mengizinkan. Dia memilih ahli bid'ah ni. Ginjerang bid'ahna. Karena Allah tidak mengizinkannya bertobat. Kenapa? Karena selaku ibadahnya tidak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin rajin solat, mungkin jauh oleh kan Allah subhanahu wa ta'ala. Melainkan namun tobat. Kembali kepada Quran hadis. Baru dia dekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan dekatnya itu, pintu tobat mungkin terbuka baginya. Angkat sida yang benar-benar bersunnah. Mungkin suwe, mungkin girang ida. Lamun dah benar-benar bersunnah. Mungkin suwe, mungkin dah girang bersunnah. Mungkin dah manis sunnah ini. Dagut dengan si setengah-setengah. Maju mundur. Tipak sunnah hende, bidah hende. Kadang-kadang pahit sini dapat sunnah ini. Nah, ini tak duduk diri dah.
Ya manis ke sunnah ini atau pahit? Ya lekan dah nak diri dah. Didulak sebab dak le batur tekan pahit hidapna sunnah ini. Didulak nganang anu. Jadi mun asli sunnah dah. Mun dah bersunnah merasa manis. Merasa enak. Ya asli sunnah dah itu. Aku nak pahit-pahit rasanya jemah. Masih sakit. Perlu berobat. Nah, ngaji ini obatnya. Kepacuan ngaji. Hadis ini hadis sahih. Dikeluarkan oleh Abu Syekh At-Tabarani, Abu Al-Malhami, Wal-Harwi, Wal-Bayhaqi, wa Abdul Hadi. Lui ngeriwayatkan hadis ini. Hadis sahih. Ahli bid'ah dikna taubat lekan bid'ahna. Ini tersaksian. Dikna milih sama sekali. Mungkin lah. Mungkin tembalak ya. Apa syaratnya bergamlan? Mungkin dah. Baginya ke pira tahun kumur nen wah kita sekono. Sulun nengke je balik ni. Nah itu dia. Dik nak milih tobat. Ngombe-ngombe setenjelasan mungkin dah doang. Tokang kunta. Petunjuk itu dari mana? Dari Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Nita memberikan petunjuk tetapi Allah yang memberikan petunjuk. Mudah-mudahan kita mati dalam petunjuk insya-Allah. Mati dalam Islam insya-Allah. Mudah-mudahan di. Mudah-mudahan. Nah, kanja. Jadi daripada syeda insya-Allah. Puasa jelu apa? Jelu Khamis. Jelu Khamis ni tengah haji asar. Jelu kedua tengah haji asar. Jelu Jumat asar ngaji. Kelima ngaji, lele ngaji, hari Jumat. 2 kali. Iya Jumat doang si 2 kali. Ya itu doang bila kampung je raas saja. Ya setelah Ramadan insya-Allah kampung-kampung je. Iti ini, iti. Ngaji di pondok bilang jelu jarak asar. Bilang jelu setelah solat asar. Iti, solat asar iti barang-barang. Setelah solat tengaji bilang jelu sehingga jelu Jumat. Bilang jelu tengaji sehingga jelu Jumat. Nah, le jelu Ahad kin datang minta kehadiran selaku panitia pengajian. Karena ada yang penting kita bicarakan. Jelu Ahad sikit datang. Jarak asar. Solat asar itu. Selaku ketua panitia pengajian. Selaku. Dan arah ini datang. Karena penting sekali yang kita bicarakan. InsyaAllah. Bilang jelu. InsyaAllah. Mudah-mudahan kepada sehat. InsyaAllah. Jadi pengajian ya libur lah. Di kampung-kampung. InsyaAllah mata hidup sampai bulan Ramadan. Setelah selesai bulan Ramadan. InsyaAllah tengaji balik. InsyaAllah. Balik ke Palang tengaji. Boleh. Bulan Ramadan kan tu tunggu pulang pahala. Maka tersabar datang ngaji.
Insyaallah. Mudah-mudahan. Ada indah masalah ya madrasah ling pemerintah no libur. Dago pondok je ndak kenal libur. Terbuka terus malahan bulan Ramadan tono tu terajin baca Quran, mempelajari Quran, hadis, sunnah Nabi. Tono tu terajin. Kena berumbuk pahalanta. Kalau muntah liburang pondok nampak kata boleh tinduk. Muntah tinduk je bagus.